Neli Diring, Duarbagori arlo Diring polling station along a booth president Rajen Ingti ahin pen nanglitum pherangke bitung aphan akerup piparpiklo, athe nelitum nangchopha ateng pen nanglitum kevang apot nelitum booth committee hoi ahin pen sitame akerup pilo. Lasi nanglitum aphan pini nangchopha alamthe ke lapulo je kedamtang Phre chiklo niphai kre-thom ladak Duarbagori keparlo Diring polling station along BJP mass joining amei kebipon along ongdung Duarbagori arat nangchetongdun lapen anpar setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen anpar setame 109 Howraghat LA MLA sir Dorsing Ronghang sir lapen anpar setame Duarbagori MAC anpar setame Karbi Anglong Autonomous Council Education EM sir Richard Tokbi lapen anpar setame kaprek kaprek asai kedo atum Karbi Anglong Autonomous Council team atum kevang apot nelitum Diring arat pen akerup pilo. Lapen Duarbagori arat setame ongdung pen ladak mei nangchetongdun apot setame nelitum booth ahin pen akerup pilo. Lapen anpar setame Diring angkang along setame nelitum kedo atumi amei along party chipupepin pen sai keklem pen danglok mei along an setame nangchepadukdun nangchetongdun apot setame Diring arat aphan seta akerup pi pajirlo. Laso angbong nelitum ke labangso amei along nelitum atumi la-an arat mate la-an armu chetongji pu nelitum chiputhuthe. Nelitum kematha abangke pharo krepho pen suri isi la-an bak si doji pusi nelitum chelakha. Laso ateng pensi nelitum kadokave estimate ta bonailo setame aphi abangke ongdung pen nangchetongdun mate suri pho abat doji rat chetong. Laso alogot setame nelitum kejutsi jitu kipi kepajir mate kecho kejun along packet lunch mate lang, packet lunch lapen lang abong kipi kepajir along nelitum asap o kechokche dokoklo, athe nelitum keklem kedam kethekthe apot, athe nelitum Diring along ke lason amei pipi bipin lang, nonsi kechengdun lang setame mo aphi nelitum non kechokche apot abang an abang mo aphi abang nelitum setame thekponpo pusi chelakhalo. Lasi kadokave la kechokche kipi kepajir along kechokche an setame Duarbagori arat aphan setame akejok chohanglo mate diya chohanglo. Lasi kadokave arat setame diya pu pusi nelitum media athengno choningri ponlo. Kardom, nelimen Raju Tisso, lapen neli dak Diring a-polling angkang pensi pini labangso pherangke abitung along mate pherangke amei kepha along nanglitum along kechengsi neli ning aklong pen mate dak Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame ning aklong pen kardom pajir ponlo, kardom. Pini nelitum dak press meet mate pherangke abitung atum aphan kechengsi choro kangtung pini nelitum along vang pen. Nelitum ason ason, nelitum alam kachethan ponlong apot lasi alanglitum aphan tame chorolo, Karbi Anglong mate dak Duarbagori Press Club atum aphan tame. Lasi nelihin pen kachiningri mate nelihin pen lamthe kejai ponji pu alamthe abangke lalo mate lamthe paklang ponji. Patumi Phre achiklo niphai kre-kethom pini dak Duarbagori constituency keparlo Diring a-polling along BJP mass joining labangso mass joining kepadopon amei along atumi nelitum Diring angkang mate Diring arat pen mate Diring booth committee ahin pen nelitum kachoro kangtung mate ning aklong pen kachoro kangtung labangke a-polling team pen kevang arat atum ongdung pen nangkachetongdun lapen dak Diring arat pupo a-party chipupepin pen kachetongdun pen keklem kedam kachepaduk lahai aputhak tame nelitum ning aklong pen alangtum aphan akerup piponlo lapen apar tame patumi apor nelitum dak Diring along kapaphihup a-polling angbong tame atumi apor mesen pen ardi kipi pen Team Karbi Anglong keja Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member alangli ning keme ning kangthir pen patumi apor dak Diring angkang along mate Diring a-polling along nangkahumri pen ongdung armu kachetong anpar tame dak Team Karbi Anglong along CEM, EM pen chenglok, MLA pen chenglok, MP pen chenglok, chairman, board chairman pen chenglok, kadokave nelitum aphan ardi nangkepi pen patumi apor ladak nangkahumri kevang apot nelitum alanglitum aphan tame choro pajirlo. Lasi kachoro pajir pensi ning ingsamlo, nelitum tame ladak keklem kedam tame ning ingsamlo. Lasi patumi apor machiso nelitum ahin pen asabo ningduk pon alamthe aputhak ke lahelo. Kejutsi patumi apor apuling tin pen kevang lapen nelitum dak kachetong arat do-an alangtum aphan lang ejoi lapen him echet labangso kipi kepajir asai kedeng pon mate packet lunch labangso kipi kepajir pon along masabo kechokche dokok, kechokche dokok aputhak abangke lalo nelitum estimate ateng mate dak armu kachetongji mate kedoji pu ateng pen bang 500 pulo angsong pen a direction nangpi ke sitame aphi bang ning kachingsam, party aphan ning kachingsam pen ajok apuling tin pen lapen ongdung armu bang 500 sose arat dak nangchetongdun dokok ajoine patumi kipi kepajir abang asabo ning iduk dam alamthe mate nelitum diya kachohang pon alamthe abangke lalo. Kipi kepajir abang nelitum ka-control ne mate kekhang un-edet ajok labang asabo nelitum tame chelangno dak asonlo, lasi ningduklo, lasi Karbi Anglong arat lapen patumi ladak nangkachetongdun arat labangso him kipi kepajir mate packet lunch kipi kepajir along ko kechokche ajoine si nelitum pini labangso pherangke abitung pen nelitum lamklar nangchipilo. Lasi labangso lamklar ateng pen Karbi Anglong arat kedo-an tame deng pen, ning aklong pen deng pen nelitum Diring a polling station booth committee kedo-an aphan tame diya ponpo pu ningthe pensi neli kejutsi kardom pajir pensi neli lamthe ri ponchelo. Kardom.